Päris loodus linna südames. Kas tõesti? Putuka väil saab olema lokkava rohelusega lineaarpark, kus linn ja loodus ei ole vastandid. 13,3 kilometri pikkune Putuka väil ühendab kuute Tallinna linnaosa kaheksast ning kulgeb mööda tolmeldajate liikumiskoridori ühelt rohealalt teisele. Oh üllatust! Jalutuskäik või rattasõit väike õismäelt otse Kalamajja saab olema autovaba ja rohelus rohkem. Putuka väil on pidevas arengus ning esimesena valmib pargiala Põhja-Tallinnas. Putuka väila loomisel lähtutakse kaasavast linnaplaneerimisest. Siiani on korraldatud mitu ideekorjet, et park vastaks inimeste ootustele ning pakuks linlastele rohelist ja elurikast looduskeskkonda. Inimesed said kaasa rääkida ka konkursil Koha sumin. Oma lemmiku said linlased valida 19 esitatud tööst. Taaskasutuse eesmärgil leiavad mitmed Põhja-Tallinna kõrgepingemastid uue funktsiooni. Putuka väljal tegutseb ka pelguaed. Kogukonnaaiandus on vaba aja tegevus, mis Tallinnas üha enam populaarsust kogub. Alates 2021. aastast on igas linnaosas vähemalt üks kogukonnaaed. 2022. aasta kevadel oli neid juba 28 ja see number aina kasvab. Pelguaia kogukonnaaed areneb välja Tallinna esimeseks ühisaiaks. Putuka väljal on head tingimused tolmeldajatele. Sinna on toodud linnamesilaste tarud ning merimetsa lõigul puhastatakse konnatiigid. Putuka väila äärde istutatud mesilaspeenrad meeldivad nii tolmeldajatele kui inimestele ning õierikastel niidualadel hakkavad kulgema liikumisrajad. Tänapäeva inimene väärtustab loomulikust ning loodust. Ja loodus, see kuulub kõigile, nii putukatele, loomadele ja lindudele kui ka linna inimesele. Putuka väilal lokkab elu igas mõttes.